Kaziranga National Park Bagori along Animal Corridor mate marat api kacheleng atovar amen pen rong pho arat atum kesung kachetong nang. Patumi There niphai 19 arni lakha 26 Duar Bagori MAC constituency keparlo Bagori angkangpi keparlo along sorkar pen kapathikpon Animal Corridor mate marat api kacheleng atovar keparlo Karbi arong Rongpho, Sarkim Singnar arong, Holiram Engleng arong, Langtuk Rongpi arong, Bachim Singnar arong lapen Kamson Rongpi arong la Rongpho ke Animal Corridor mate marat api kacheleng atovar keparlo pu chechinisi kedamtang Thangthang niphai 21 arni thurpak pen kachesong padoponlo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Benting Terang pen nangpachinidun ateng ke Golaghat District lapen Karbi Anglong District keparlo Bagori kedo arat atum aphan pachinine pin pen sorkar atum kapathikpon mate kejongpon Animal Corridor kebipon puta nangpachinidun. Puthot pachinithu National Highway pen Karbi Anglong kilometer 500 keparlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kekimpontang guest house ahem tunpi sitame corridor parlo pondetpo pusi nangthan pachinidun. Lapen abarim EM Terang asangho nangkachiningridun ateng ke organization atum nangcherapdun asonte pusi chiningripon. Non rat charibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen local MAC Forest Board Development Chairman Richard Tokbi alanglitum bangso corridor alamthe aputhak nangkangsaidunji aphan kachiningri paruponsi pherangke athengno nangthan pachinidun. Ningri nangtum kevang apot si neli pen pachinidun tum lason helo je nelitum arong, nelitum rat atum ta chinine pin pensi, nelitum Rongpho, Holiram Engleng, Sarmen Singnar, Langtuk Rongpi, Kamson Rongpi, Bachim Singnar la Rongpho ke Animal Corridor pusi nangparlodetlo. Amatsi, labangso Animal Corridor aron ateng pulote 2019 aphi hem kekim an ke phangno-etji puta aron do. Lapen 2019 aphi abangke methang medi patta longle aro sita hem kim longlelo. Lason aron si do. Te lason aron lo pulote nelitum abangke dak longle patta record ateng pulote 1939 British sorkar ahut pensi nelitum ke medi patta do. Non abangke lahai alongle land record document samokha kan Karbi Anglong si dolo he. Lasi la-an abarim arong non abangke medi patta longle along ta hem chikim longle pulote nelitum ke siksak lo. Lasi la kadokave alam Karbi Anglong CEM, EM atum aphanta alangtum ta chinine ra ye pusi nelitum damsi chingki chethan damlo. Nelitum aduk kesung alam ta chethan dam-etlo. Nonke nangpajokji ta non kedobom council keja akehai atum CEM, EM atum aphansi nonke ningje thelo. Accha, ante la laso corridor longpho akimi. Cheng ako ke longphli pusi arjulong. Haldibari Animal Corridor lapen Panbari lapen lapu thu do Nagaon district thu. Ya, aphrang ateng ke Haldibari Animal Corridor ke ladak nangphuri de. Ako Karbi Anglong pen ke already Animal Corridor pi-etlo hala high school pen ha Hatikhuli thu. High school men abangke pilo? Bagori High School. Pen hala pu Hatikhuli bagan pen thu. Lapu Kohoran thulo ho. National Highway are re 3 kilometers ne ke pidetlo ke aphrang. Animal Corridor cum Northern Karbi Anglong Wildlife Sanctuary ansi longle pidetlo. Anke non, accha, abang, non Karbi Anglong abang nelitum arong anta parlo sude. Non abangke monit kedo arong, rong barim alongsi ako nangparlo thu. Ako nangparlo sude. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live.